Laengz zingh Tin-Hungh orqc. Mbuo wuov bieqc daaih juangc jienv gapv jienv ceng Tin-Hungh. Mv gunv yiem go yiem fatv mbuo yietc zuangx juangc dauh Tin-Hungh ceng. Hnangv naaic ih ndorm mbuo oix zipv taux mbuo nyei zungv gorx-youz. Maaih haaix dauh daaih caux yie mbuo zoux leiz-baaix da'yietv nzunc nyei fai ih ndorm? Maaih nyei orqc. Ok, yiem haaix daaih? Tongc Fouv nyei mbuangz. O, longc hnyouv zipv, mbuo yietc zungv mbaix buoz zipv orqc. Heuc hnyouv fai? Muoz. Manv Jien. Ok, longc hnyouv zipv orqc. Aengx maaih haaix dauh fai? Ok, aengx maaih i dauh. Mienh fai Janx? Mienh, ok. Ok, laengz zingh orqc. Ok, yiem haaix daaih? Yiem haaix daaih? Yiem naaiv laangz? O, ok, ok. Welcome oc, welcome. Mv gaengh sienx Tin-Hungh orqc. Ok. Hnamv jienv mv lauh caux yie mbuo sienx. Aengx maaih nqa'haav nqaang aengx maaih nyei. Souv jiez sin oc, mbuo gaax yie mbuo yiem haaix daaih? Yiem Taiv-Guoqv daaih. Ok, longc hnyouv zipv orqc. Sienx Tin-Hungh nyei fai? Sienx nyei orqc. Ok, longc hnyouv zipv, longc hnyouv zipv. Mbuo maaih yiem lamh go daaih aengx maaih nyei fai? Mv bung maaih fai? Mv maaih. We want to welcome all of you. If you are here first time with us this morning, we want to welcome you. If you could let us know if you are here first time. Maaih dauh orqc? Maaih nyei. Maaih i ziex dauh. O, ok, souv jiez sin maaih, yie mbuo lauh haic mv buatc meih aqv. Hnangv nor, o, ok, longc hnyouv zipv orqc. Meih brother sienx Tin-Hungh nyei fai mv gaengh sienx orqc? Mv gaengh sienx, ok. Aav dangh buatc ninh bieqc nor mbuox yie mbuo maah. Aengx maaih. O, Solomon jiez sin bun yie mbuo mangc gaax. Yie mbuo buang jienv baengx yie mbuo hitv ziev mv duqv meih orqc. Naaiv somx mbuo i hmuangv nyei dorn aqv. Can you stand, please? Welcome, welcome. Longc hnyouv zipv zungv orqc. Ok. Aav dangh mbuo gorngv za'gengh buangv zueiz mv njiec nor, mbuo wuov nqa'haav norm qongx wuov yaac zueiz duqv nyei oc. Liuz nor mbuo maaih naaiv screen bun mbuo mangc nyei orqc. Ih hnoi nor mbuo daaih buangv biauv nyei. Liuz nor wuov, mv ndaangc baac maaih norm baav dorngx zueiz duqv nyei lorqc. Maaih nyei. Dorngx zueiz maaih nyei nyei haah. Dorngx ndaang mv dorngx mv zueiz oc. Dorngx mv zueiz oc, dorngx mv zueiz. Ok. Mv ndaangc yaac maaih deix nyei lorqc. Loz aac, mv ndaangc, muangx mv ndaangc maaih dorngx zueiz nyei oc. Ok, mbuo mbenc ziangx ceng Tin-Hungh orqc. Liuz nor wuov, waac wuov hitv dangh mangc gorngv orqc. Ok, mbuo yietc zungv gapv hnyouv daux gaux liuz aeqv, mbuo ceng Tin-Hungh, mbuo cuotv orqc. Mbuo yietc zungv daux gaux oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh meih bun yie mbuo buangv biauv nzengc ih hnoi. Yie mbuo gapv jienv hnyouv, gapv jienv sin, gapv jienv qaqv oix ceng Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih bun meih nyei ndoqc Dorn njiec daaih njoux yie mbuo. Yie mbuo mv norm hlaax jangx taux Ziouv Yesu nyei cuotv seix hnoi, yie mbuo longc hnyouv haic. Ziouv Tin-Hungh meih hnangv naaiv zoux bun yie mbuo maaih lamh hnamv, bun yie mbuo haih duqv njoux, bun yie mbuo lingh wuonh mv zuqc daic. Yie mbuo dorh siec Tin-Hungh. Ziouv aac, ih hnoi maaih mienh muoz-doic daaih caux yie mbuo juangc jienv ceng Tin-Hungh, maaih deix sienx, maaih deix mv gaengh sienx, yiem go yiem fatv, yie mbuo laengz zingh Ziouv, yie mbuo longc hnyouv zipv ninh mbuo fih hnangv. Ziouv aac, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo. Ih zanc yie mbuo mbenc ziangx hnyouv ceng Tin-Hungh. Tov Ziouv Singx Lingh caux yie mbuo dongh yiem. Yie mbuo dengv Yesu mbuo daux gaux. Aamen. Mbuo, mbuo, baengh orn ndorm taux mbuo yietc zungv oc. A'hneiv haic nor, aengx guinh jienv daaih haic siepv ganh taux mienh gox mienh. Hnangv nor mbuo Jiez gorn zoux leiz-baaix oc. Ih hnoi mbuo jiez gorn aqv, wuov laengz zingh mbuo yietc zungv, oix tov mbuo yietc zungv caux jienv yie mbuo souv, mbuo souv jienv ceng Tin-Hungh. Souv mv duqv deix mv benx hnyungv oc. Doix hnamv nyei Ziouv caux mienh yiem, bun lungh ndiev mienh maanc maiv fungc, maiv zeiz dongh bungx guaix nyei mienh, gan jienv mingh taux wuov norm mungv, ninh mbuo gitv lorz corc go nyei, zimh jienv heix mingh taux Yesu, dorh jienv cing nyei daaih bun ninh, jiem caux ndie-ndaangc nyei ndie-youh, weic jiex baaic wuov dauh kuv waac, dongh maiv jouh mienh wuov dauh Ziouv. Doix hnamv nyei Ziouv caux mienh yiem, bun lungh ndiev mienh maanc maiv fungc, lungh ndiev mienh hiuv duqv maaih zuiz, mienh cingx daaih hiuv duqv haaix daaih. Sipv mienh oix yie mbuo ganh naaic, maaih maaih jauv mingh taux tin-dorngh. Maiv nyungc nyei mienh hnamv maiv tong, zoux haaix nyungc hnangv naaic cuotv daaih. Ziouv Yesu maaih lamh hitv dorngx, oix yiem mienh nyei hnyouv gu'nyuoz. Doix hnamv nyei Ziouv caux mienh yiem, bun lungh ndiev mienh maanc maiv fungc. Zorqv Giduc mienh zien orn lorz haic, ih hnoi Njoux Ziouv yiem lungh ndiev daaih. Yie mbuo longc hnyouv nyei muangx longx kuv fienx, Yesu Giduc zien cuotv seix, yiem ndaamv-lungh maaih ninh nyei heix. Ih zanc ninh yaac beiv wuov maa zungv, Giduc zien cuotv seix. Giduc zien cuotv seix. Zuangx Giduc mienh zien orn lorz haic, ih hnoi Njoux Ziouv yiem lungh ndiev daaih. Ninh za'gengh dorh njien-youh daaih. Njien-youh ninh weic naaiv njiec taux baamh gen, oix lorz buatc dingx laaih nyei mienh. Ziouv ken ninh mbuo nzuonx Ziouv nyei biauv. Ninh weic naaiv njiec daaih. Ninh weic naaiv njiec daaih. Zuangx Giduc mienh zien orn lorz haic, ih hnoi Njoux Ziouv yiem lungh ndiev daaih. Zuangx Yesu maaih gamh nziex daaih. Baengh orn Yesu zien daaih njoux yie mbuo, zungv maiv oix mienh nzorc deic nyuoqc, oix dorh maanc mienh taux tin-dorngh wuov. Yesu njoux mienh maanc, Yesu daaih njoux mbuo. Zueiz duqv laengz zingh mbuo caux jienv souv oc. Norm ziangh hoc dongh wuov siou fongc horc nyei cuotv oc. Mbuo yietc zungv gapv hnyouv daux gaux fongc horc oc. Laengz zingh yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh goux jienv yie mbuo yietc zungv muoz-doic baengh orn nyei duqv nzuonx taux Ziouv nyei nza'hmien daaih, juangc jienv ceng Ziouv, juangc jienv taaih Ziouv. Ziouv aac, ih zanc yie mbuo ceng Ziouv taux ndaamv-dingh nyei ziangh hoc, yie mbuo lengc jeiv nyei oix fungx yie mbuo nyei hnyouv yaac fungx yie mbuo nyei maengc bun Ziouv. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, meih fungx meih nyei ndoqc Dorn njiec daaih weic njoux yie mbuo, weic zuoqc yie mbuo. Ziouv aac, norm ziangh hoc yie mbuo lengc jeiv nyei yaac oix fungx dongh yie mbuo Ziouv ceix bun yie mbuo maaih nyei zinh nyaanh maaih daaih longc, maaih daaih saaiv nyei, yie mbuo lengc jeiv nyei zorqv cuotv daaih fungx bun Ziouv. Tov Ziouv Tin-Hungh zipv jienv deix zinh nyaanh weic longc zoux Ziouv nyei gong. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv. Tov Ziouv dorh jienv dongh yie mbuo longc nyei haih longc duqv horpc yiem Ziouv Tin-Hungh nyei en gu'nyuoz. Ziouv aac, laengz zingh oc. Ih zanc yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox fongc horc. Aamen. Yie tov fongc horc, yie yaac Aengx tov mbuo yietc zungv aengx caux jienv yie mbuo souv oc, souv jienv baaux nqa'haav laai nyei nzung. zingh oc. Yietc zungv zueiz duqv oc. Norm ziangh hoc tov mbuo bungx mbuo nyei gan sin nyei fon faix mingh. Tov mbuo yietc zungv mbenc jienv mbuo nyei hnyouv zipv Tin-Hungh nyei waac oc. Hnangv naaic tov mbuo yietc zungv mbenc mbuo nyei hnyouv. Aengx baengh orn ndorm nzunc taux mbuo ih zuangx jiu-baang doic. Mbuo nduov, mienh nyei waac gorngv mv nangc zaqc, mbuo gorngv Merry Christmas nor, nduov, buatc mbuo mienh waac naaiv zuqc hnangv daaih gorngv baengh orn Yesu cuotv seix zipv. Mbuo haih gorngv nyei fai? Mbuo zungv gorngv baengh orn Yesu cuotv seix zipv oc. Gorngv gaax yietc i buo oc. Yietc i buo, baengh orn Yesu cuotv seix zipv. Merry Christmas. Mbuo ceix yie gorngv deix waac liuz yie gauh mv nangc gamh nziex. Yie se mv zeiz fin-saeng yiem leiz-baaix dorngh orqc, se mbuo yie zoux benx yietc dauh nyei borng-buoc mienh hnangv. Nduov, ih hnoi duqv qangx maaih ziangh hoc yiem mbuo mienh muoz-doic nza'hmien, yaac yiem mbuo Ziouv Tin-Hungh nza'hmien taan diqv dien mbuo nyei nduov Ging-Sou gorngv taux Yesu cuotv seix se hnangv deix nor orqc. Liuz nor mbuo yietc zungv daux gaux, mbuo tengx yie daux gaux, yie gamh nziex nyei nyungc. Yiem mbuo nza'hmien lauh mv baac gamh nziex nyei orqc. Mbuo yiem go yiem fatv deix mbuo mv hiuv naaiv naaiv, yie se mv zeiz fin-saeng mv baac yie oix longc norm ziangh hoc taan diqv dien Tin-Hungh nyei cuotv seix nyei jauv-louc. Mbuo mangc gaax, mbuo daux gaux weic yie oc. Norm hoc mbuo gapv hnyouv daux gaux orqc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie laengz zingh meih bun yie mbuo duqv qangx bieqc naaiv daaih buoqc zaangc meih. Ziouv aac, yie mbuo oix muangx deix Ziouv meih ganh nyei cuotv seix nyei jauv-louc, cuotv seix daaih weic njoux yie mbuo, tengx yie mbuo. Ziouv aac, yie ganh zuiz-mienh, yie ganh gamh nziex nyei. Yie tov Ziouv Singx Lingh tengx yie yiem nyei hnyouv ih zanc, Ziouv aac, bun yie gorngv nyei waac haih mv dorngc, mv baac mienh muoz-doic haih bieqc hnyouv. Da'yietv haih horpc Tin-Hungh za'eix fih hnangv. Dorh zieqc Tin-Hungh oc. Yie mbuo dengv Yesu mbuo daux gaux. Aamen. Mbuo yietc zuangx mienh muoz hiuv duqv taux gorngv Yesu cuotv seix fai Christmas. Christmas mv joux waac nor, yiem naaiv deic-bung nor haaix dauh yaac hiuv aqv. Sienx Tin-Hungh mv sienx yaac hiuv aqv. Liuz mbuo mienh naaiv gorngv Yesu cuotv seix zipv. Naaiv se gorngv duqv jangv, gorngv duqv go nyei. Christmas yaac gorngv duqv jangv, gorngv duqv go nyei. Haaix dauh yaac hiuv, sienx mv sienx mbuo yaac hiuv nzengc. Mv baac mbuo mangc gaax, ih hnoi mbuo mangc diqv dien, gauh ndo diqv dien mangc gaax, Christmas se haaix nyungc orqc. Yie mv duqv zoux PowerPoint daaih mbuo mangc zien horpc zuqc zoux lorqc. Maaih fangx camv kuh mangc gorngv, mv baac nyei laptop ninh njormh mingh ninh heuc ndongc haaix mv jiez sin. Bungx ziqc daaih yietc hnoi mv gaengh duqv longc, mv gaengh zoux aqv. Diex hnoi daaih maanc gaux lorz norm. Yie oix gorngv taux hoc dauh se maiv zeiz gorngv gouv. Zeiz haic, Yesu cuotv seix zipv naaic maiv zeiz gorngv gouv oc. Gengh zien maaih orqc. Dongh mbuo mangc gaax hnangv deix nor maaih. Gorngv gouv nyei jauv naaic, mbuo mienh gorngv, loz-hnoi maaih dauh ong, maaih dauh gux, jiez gorn hnangv nor zeiz haic. Janx waac nor gorngv, once upon a time. Gorngv gouv naaic hnangv nor. Yaac gorngv gouv nzengc mv maaih mbuox, mv maaih ziangh hoc. Mv baac Yesu nyei cuotv seix nyei jauv-louc se maaih mbuox, maaih ziangh hoc. Dangh mbuo mangc jienv maaih camv kang Ging-Sou nyei orqc. Mbuo wuov, yie oix mbuo caux jienv doqc yiemc Ging-Sou yiem naaiv Matv^taai Sou 22 zaang, da'1 zaang 22 yiemc, 23 yiemc orqc. Mbuo haaix dauh maaih nor koi mangc oc. Mbuo mv duqv mangc jiex, ih hnoi tov zuiz aqv. Mbuo zuqc mangc mbuo nyei phone gu'nyuoz fai mangc mbuo Ging-Sou maaih Janx nyei mangc duqv. Matthew chapter 1, verses 22 and 23. Naaiv deix waac naaiv ziex cin hnyangx ndaangc Yesu cuotv seix ninh gorngv daaih nyei orqc. Liuz nor mbuo mangc gaax Matv^taai ninh hnangv deix nor gorngv. Mbuo buatc naaiv zungv mangc gaax oc. Naaiv deix sic cuotv daaih weic bun doix nzengc zinh ndaangc Ziouv longc wuov dauh douc waac mienh gorngv nyei waac. Ninh gorngv, Maaih dauh maiv gaengh nziaauc jiex dorn nyei sieqv, oix maaih norm sin yungz duqv dauh dorn. Ninh mbuo oix cuotv mbuox heuc I^maa^nu^en. Mbuo doqc mbuo naaic ndaangc oc. Liuz meih mbuo oix mangc nor, yiem I^saa^yaa Sou 7 zaang 14 yiemc wuov ninh yaac gorngv jienv deix waac nyungc. Isaiah 7:14. Naaic, Isaiah naaiv, fai I^saa^yaa Sou naaiv ndaangc Yesu cuotv seix ziex cin hnyangx ninh gorngv ndaangc naaic maiv nyungc. Aengx yiem wuov Mai^gaa oc, Mai^gaa yaac fih hnangv nyei, 5 zaang 2 yiemc wuov, ninh gorngv ndaangc Yesu cuotv seix 800 hnyangx. Mv deix ziangh hoc naaiv za'gengh ndaauv nyei nyungc. Yesu cuotv seix mv zeiz gorngv mbuo la'guaih gorngv gouv. Benx zuqc ninh mbuo za'gengh fiev njiec. Maaih mienh Yesu mv gaengh cuotv seix, zungv maaih mienh Tin-Hungh nyei douc waac fienx daaih gorngv mbuox ndaangc mi'aqv. Liuz nqa'haav Yesu ninh za'gengh ei jienv naaic cuotv seix hnangv nor nyungc. Dangh mbuo mangc jaax camv diqv dien orqc. Nduov, ndaangc mbuo mingh nor, yie oix gorngv deix taux diqv dien taux mbuo lungh ndiev nyei mienh, deic-bung nyei mienh hnangv deix nor mangc, hnangv deix nor zieqv, hnangv deix nor zoux hungh. Mbuo ih zanc lungh ndiev nor, yie bieqc internet mingh mangc nor, buatc maaih 40 norm deic-bung yiem naaiv lungh ndiev corc longc jienv hungh diex nyei zoux ziouv bun ninh mbuo nyei deic-bung nyei aqv, gunv ninh mbuo deic-bung nyei aqv. Hnangv wuov ih zanc mbuo heh hec nor gorngv Taiv-Guoqv yaac maaih, huov Ang^gitv deic-bung yaac maaih orqc. Hec bun mbuo bieqc hnyouv orqc. Ninh mbuo nyei hungh naaic aqv, mv zeiz gorngv hnangv mbuo nyei hungh nor, 4 hnyangx mbuo ginv nzunc. Mbuo nyei naaic mv zeiz hungh, zien-zien nor mv heuc hungh. Mbuo America bung naaiv zoux gunv deic-bung nyei mienh mv zeiz heuc hungh, heuc president. Mv baac daaih gorngv hungh nor lorqc, mv baac mv zeiz za'gengh hungh naaic, dongh mbuo mangc gaax ninh maaih mbu'ziex nyungc oc. Hungh naaic mv zuqc ginv, ninh mbuo nzengc maiv ginv. Ninh mbuo deic-bung doz-leiz, ninh mbuo hungh naaic oix zuqc zoux hungh naaic zuqc cuotv seix daaih. Naaiv camv norm bung ninh mv nangc fih hnangv, mv baac nzengc mv deix nor fih hnangv deix orqc. Oix duqv zoux hungh naaic zuqc maaih hungh buonv fai hungh nyei fei hungh nziaamv. Zeiz nyei hnangv. Oix zuqc maaih hungh nziaamv fai oix zuqc wuov dongh haaix dauh dorn, zuqc nzengc-nzengc naaiv ninh mbuo longc dorn-hlo, daauh dauh dorn-hlo fai maaih deix naaiv sieqv yaac maaih, mv baac nzengc naaiv ninh mbuo longc daauh dauh dorn oc. Liuz aengx caux jienv maaih ziex norm guoqv ninh mbuo yaac oix zuqc cuotv seix horpc yiem ninh mbuo deic-bung, yiem ganh norm deic-bung cuotv seix daaih ninh mbuo yaac mv longc zoux hnangv naaic. Maaih norm baav deic-bung nor aengx caux jienv ninh mbuo sienx buoqc zaangc haaix nyungc. Hnangv gorngv mv sienx dongh ninh mbuo deic-bung oix sienx wuov nyungc nor, ninh mbuo mv bun zoux hungh hnangv nor nyungc. Naaiv se gorngv taux mbuo nyei lungh ndiev nyei jauv-louc gorngv hungh, dongh mbuo mangc gaax Yesu hnangv deix nor oc. Mbuo nyei Yesu, mbuo nyei Ziouv cuotv seix maaih ziex nyungc dongh horpc zuqc zoux hungh hnangv nor nyungc. Yiem naaiv Matv^taai Sou caux jienv Lugaa Sou fai Matthew caux Luke mangc gorngv taux Yesu nyei cuotv seix nyei jauv-louc. Yiem Matthew 1 zaang aengx caux jienv Lugaa nyei sou yaac fih hnangv nyei, gorngv taux wuov Yesu nyei cuotv seix jauv-louc. Mbuo haaix dauh maaih sou nor mbuo daaih koi daaih mangc duqv orqc. Wuov fiev jienv cing nyei bun mbuo gorngv taux Yesu cuotv seix se yiem haaix norm, Yesu nyei Ong-taaix-ngaeqv se dongh haaix deix orqc? Mbuo koi mangc nor, mbuo gunv koi mangc duqv oc. Matv^diu wuov, Matv^taai Sou, caux jienv Lugaa Sou orqc. Wuov, mv deix i buonv sou naaiv gorngv daaih mv nangc fih hnangv, mv baac mangc jienv gorngv ninh mbuo funx jienv gorngv yiem Aa^ndam fai Apc^laa^ham daaih nyei ziangh hoc, ninh mbuo nzengc-nzengc longc ong fai daa ong nyei mbuox. Naaiv se Yesu nyei ong-taaix-ngaeqv nyei waac. Maaih camv nyei, maaih taux 41 norm, 41 doic mienh, se taux Yesu, se taux Joseph naaiv nyungc. Zeiz haaix 41 doic fai? Liemh Aa^ndam funx aqv. Yie mangc daaih naaiv yie saauv daaih duqv mbuo naaic lorqc. Mv baac Matv^diu caux Lugaa nyei sou nor ninh dongh deix mienh doic mv nangc fih hnangv. Mv nangc wuov doix mbu'ziex. Hnangv naaic se yie gorngv taux naaiv se mbuo mv zeiz gorngv gouv. Yesu ninh za'gengh daaih cuotv seix. Yesu ninh za'gengh ei jienv dongh ziex cin hnyangx ninh mbuo gorngv nyei waac, ninh mbuo douc waac nyei, Tin-Hungh nyei douc waac mienh gorngv daaih hnangv nor nyungc orqc. Naaiv hnangv gorngv mbuo mienh aqv, naaiv ninh mbuo mv baac aqc deix lorqc. Mbuo mienh aqv, mv baac mbuo maaih jienv mbuo nyei gorngv faanh-buic mv baac mv hungh hec mbaih. 10 doic naaiv, 12 doic liuz naaiv daaih mbuo aqc duqv mbaih mi'aqv. Mbuo mienh naaic, yie mbuo naaiv yie zungv mbaih duqv ong-taaix kang hnangv, cuotv liuz deix mbuo mv hiuv aqv. Hnangv naaic naaiv Ging-Sou naaiv mbuox jienv mbuo longc ong nyei fai daa ong nyei mbuox, yaac maaih nduqc norm mbuox hnangv, yaac mv maaih last name. Gorngv maaih Apc^laa^ham daaih maaih Apc^laa^ham, maaih Isaac daaih maaih Isaac, Jacob hnangv nor hnangv. Maiv gorngv Apc^laa^ham se Cin fai Apc^laa^ham se Paan, mv maaih orqc. Liuz nor mbuo aqc duqv bun mbuo gorngv haaix dauh dongh haaix dauh. Joseph naaiv mv joux naaiv zoux baac maaih i ziex kang nor. Liuz nor wuov ih kang ih kang gan jienv daaih hnangv nor. Hnangv naaic nzunc baav bun mbuo aqc duqv bieqc hnyouv hnangv deix nor mbaih gorngv Yesu nyei ong-taaix-ngaeqv naaic hnangv deix nor mbaih daaih. Orqc, naaiv Ging-Sou yaac mbuox mbuo jienv 40 lengh norm doic mienh. Hnangv naaic wuov, mv zeiz hungh hec bun mbuo jangx, mv baac ninh mbuo maaih fiev jienv mbuox. Hnangv mbuo nyei loz-hnoi nor gorngv gouv nor mbuo mv nangc maaih mbuox, mbuo yaac mv haih fiev nzaangc nyei fingx orqc. Zinh ndaangc mbuo mv maaih fiev nzaangc fingx. Gorngv taux mbuo nyei mbiungc-suiv imx, Noah flood wuov, mbuo zungv mv maaih mbuox. Hnangv naaic gorngv taux mv deix nor mbuo za'gengh mv maaih mbuox, aqc nyei bun mbuo hiuv duqv bieqc hnyouv. Mbuo mangc jienv mingh orqc. Mbuo mangc jienv mingh wuov, yiem Apc^laa^ham taux, daaih taux Ndaawitv Hungh Diex, naaiv maaih 15 doic, 15 doic liemh jienv Aa^ndam wuov naaiv 16 doic. Ih jangx mv dorngc nor. Yiem Aa^ndam caux Apc^laa^ham 19 doic lorqc, mv zeiz 15 doic, tov zuiz. Ninh maaih ziex doic mingh taux naaic liuz, yiem Apc^laa^ham daaih taux wuov Ndaawitv Hungh Diex naaic 15 doic. Hnangv naaic nor, mbuo mangc jienv yietv taux naaic, wuov Ndaawitv Hungh Diex nyei ziangh hoc, mbuo haaix dauh gunv mangc oc. Mbuo gorngv yie mbu'ziex doic naaiv nziex da'nyeic gorngv mv zuqc nor, mbuo mangc, mbuo ganh mangc wuov Ging-Sou oc. Wuov, yiem naaic Apc^laa^ham, Aa^ndam liuz taux Apc^laa^ham, liuz mingh taux wuov Ndaawitv Hungh Diex, King David wuov liuz, yiem King David njiec nor, mbuo mangc Ging-Sou mbuox duqv mbuo gorngv Ndaawitv Hungh Diex naaic ninh maaih camv dauh fu'jueiv nyei, mv baac ninh mbuo zimh naaiv i dauh se Solomon caux Nathan. Se wuov Solomon mv bung nyei fun-faqv aqv, se njiec daaih benx wuov ong, ong hnangv, mv zeiz dauh ong oc aqv. Wuov njiec taux naaic Joseph orqc. Liuz mbuo aengx mangc jienv wuov Nathan nyei fun-faqv naaic, Ndaawitv nyei fun orqc, daaih juangc dauh. Wuov naaic Solomon caux Nathan naaic se Ndaawitv nyei fu'jueiv, Ndaawitv nyei dorn. Liuz mbuo mangc yiem Lugaa Sou nor ninh wuov gorngv taux wuov Nzengc-nzengc nor mangc daaih gorngv taux daa ong mv bung nyei fun-faqv. Aeqv, Saa^lo^morn mv bung nyei fun-faqv njiec taux ong. Ok, Joseph wuov bung naaic ong, Mary fai Maa^li^yaa bung naaic daa ong daa gux. Zeiz hnangv. Yie ganh mv baac nzunc baav hnamv camv daaih naaiv jangx haaix dorngx nyei. Joseph mv bung aeqv, ong, Mary mv bung aeqv, daa ong. Ok, se maaih i bung nyei zoux ong zoux gux mienh. Aeqv, mbuo mangc Ging-Sou naaic, Joseph mv bung aeqv, ong mv bung aeqv, Yesu nyei ong naaic heuc Jacob. Zeiz hnangv. Liuz aeqv, Yesu nyei daa ong aeqv heuc Eli fai Heli. Aeqv, mv baac mv deix mbuox naaiv nor, yie maaih deix nor ninh mbuo fiev daaih ganh nyungc dien nyei, yie mv ziex exactly hnangv deix nor pronounce. Mbuo bieqc hnyouv haic yie gorngv naaiv se yiem Ndaawitv Hungh Diex njiec daaih se maaih i bung mi'aqv. Mv baac ninh mbuo njiec daaih gapv zunv ga'ndiev. Naaiv bun cing Yesu ninh cuotv seix yiem mv deix ziex doic mienh, mv baac maaih zoux hungh nyei nziaamv-fei nyei aqv. Mv zeiz la'guaih gorngv, mv zeiz gorngv gouv hnangv. Mbuo za'gengh mangc nor ninh hnangv nor, ninh njiec daaih gorngv maaih nziaamv-fei nyei zoux hungh mienh nyei fu'jueiv oc. Yesu naaic, ninh ei hnangv gorngv mbuo longc naaiv mbuo lungh ndiev nyei pou-tong nyei hungh nor, ninh yaac maaih nziaamv-fei hnangv nor nyungc. Aengx mv baac mv gengh jiex, mbuo Yesu mv zeiz Joseph nyei nziaamv-buonv. Weic zuqc Joseph caux Maa^li^yaa ninh mbuo gorngv ziangh mi'aqv, ninh mbuo mv gaengh caux doic bueix. Yesu, Maa^li^yaa maaih Yesu daaih. Yiem Ging-Sou naaiv gorngv jienv mbuox mbuo cing nyei oc. Jangx gorngv wuov mv gaengh bueix jiex dorn wuov, Maa^li^yaa maaih dauh sieqv mv gaengh bueix jiex dorn wuov. Hnangv naaic norm ziangh hoc naaic, ninh mbuo, Joseph hiuv duqv gorngv Maa^li^yaa ninh maaih guaax faaux sin aqv, Joseph zungv gamh nziex gorngv nziex zuqc tuix ninh nyei hnyouv, engagement, tuix ninh jiem. Mv baac se maaih tin-sai mbuox ninh mv zuqc tuix, hnangv naaic ninh ei jienv tin-sai mbuox deix jauv zoux. Mbuo ih hnoi yie oix dorh mbuo daaih mangc taux naaiv se bun mbuo bieqc hnyouv taux gorngv mbuo maiv zeiz gorngv gouv. Yesu daaih cuotv seix se maiv zeiz gorngv gouv. Mbuo dongh mv gaengh haiz jiex wuov deix naaiv nziex, mv gaengh fai mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei nziex haih bieqc hnyouv gorngv naaiv se yietc diuh gouv. Naaiv se Christmas time, ninh mbuo maaiz maaic, ninh mbuo ga'naaiv on sale. Zien-zien mv zeiz oc. Christmas naaic benx Tin-Hungh nyei zingh nyeic, Tin-Hungh nyei gift, longx haic gift, nduqc norm hnangv gift, bun taux mbuo baamh mienh za'gengh zien nyei. Mbuo mangc ih zanc mv deix generations fai ziex doic nyei, feix za'lengh doic mienh nyei mienh nyei mbuox yiem nzoih naaiv. Yie mv doqc nzengc bun mbuo muangx. Mbuo mingh wuov Matthew caux Luke wuov, mbuo doqc gorngv taux wuov Yesu nyei ong-taaix ngaeqv nyei wuov jauv-louc oc. Mbuo mingh mangc naaic, ninh hiuv duqv gorngv haaix dauh nyei mbuox dongh haaix dauh aqv. Wuov, yiem naaiv lungh ndiev yaac maaih 150 norm deic-bung zieqv taux gorngv Yesu cuotv seix nyei ziangh hoc. Mv daan mbuo ganh, mv daan Meigaa ganh hnangv. Hnangv naaic mbuo yietc lungh ndiev naaiv maaih 200 lengh deix norm deic-bung, jiex ndaangc yietc buonc mi'aqv, zieqv taux naaiv Yesu cuotv seix zipv. Mv gunv mv sienx Tin-Hungh mienh deic-bung, ninh mbuo yaac funx naaiv Yesu cuotv seix mv hnoi naaiv, naaiv wuov 12 hlaax 25 naaiv, zoux ninh mbuo nyei dingh gong hnoi, zoux ninh mbuo gingc nyei hnoi oc. Naaiv bun taux mbuo nyei Ziouv cuotv seix nyei hnoi-nyieqc naaiv za'gengh, nyei ziangh hoc naaiv za'gengh jienv nyei, bun taux mbuo lungh ndiev, bun taux mbuo sienx ninh nyei mienh, mv sienx ninh nyei mienh fih hnangv oc. Wuov, doix zuqc haaix norm deic-bung ninh mbuo, hnangv Taiv-Guoqv ninh mbuo, doix zuqc hnangv ih hnyangx naaiv, 12 hlaax 25 naaic, mv doix zuqc wuov, วันเสาร์อาทิตย์, mv baac ninh mbuo bun norm hnoi naaic zoux ninh mbuo nyei wuov dingh gong hnoi hnangv nor nyungc. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo hiuv duqv, ninh mbuo bun mbuo jangx taux Yesu ninh daaih cuotv seix se yiem haaix orqc? Dongh mbuo mangc gaax, maaih deix mienh cor, maaih deix muoz-doic cor mv gaengh hiuv duqv yiem haaix. Mbuo aengx mangc diqv dien. Mbuo mv zeiz gorngv gouv Yesu ninh daaih cuotv seix, cuotv seix yiem haaix? Hnangv deix nor cuotv seix orqc, dongh mbuo mangc, mangc kang Ging-Sou orqc. Yiem naaiv Matv^taai Sou fih hnangv nyei, da'nyeic zaang da'yietv yiemc, dangh mbuo koi ziangx mangc jienv oc. Baac yie gorngv diqv dien mbuo lorz ziangh hoc naaic. Yesu ninh daaih, ninh zoux yietc norm zingh nyeic bun mbuo dauh dauh, dongh mbuo sienx ninh, dongh mbuo zipv ninh hnangv, norm zingh nyeic mbuo ziouc duqv aqv. Se free nyei, mv zuqc ndortv nyaanh. Mbuo zipv Yesu zoux Ziouv naaiv mv zuqc ndortv nyaanh orqc. Dongh norm zingh nyeic naaic bun mbuo free free nyungc. Mbuo mangc gaax wuov Yesu ninh cuotv seix yiem haaix orqc. Mbuo maiv zeiz gorngv gouv oc. Naaiv yiem fiev njiec Ging-Sou gorngv jienv mbuox jienv mbuo orqc. Matv^taai Sou da'nyeic zaang da'yietv yiemc. Mbuo buatc naaiv zungv doqc jienv mangc gaax oc. Yesu cuotv seix yiem Yu^ndie Saengv, Mbetc^le^hem Mungv. Wuov zanc doix zuqc Helotv Hungh Diex, Helotv zoux hungh diex. Nqa'haav maaih deix samx heix nyei domh fin-saeng yiem dong bung daaih taux Ye^lu^saa^lem Zingh. Naaic gaax, Cuotv seix daaih zoux Yiutai Mienh nyei hungh wuov dauh gu'nguaaz yiem haaix? Yie mbuo buatc ninh nyei hleix yiem dong bung cuotv ziouc daaih baaix ninh. Mbuo nyei Yesu cuotv seix mv zeiz gorngv gouv. Maaih samx heix mienh zungv zinh ndaangc mingh lorz duqv buatc. Ninh mbuo bieqc hnyouv taux ninh mbuo dongh sienx wuov deix, ninh mbuo hiuv taux gorngv Yesu za'gengh daaih cuotv seix. Yesu daaih cuotv seix ziangh hoc se yiem naaiv nyei dorngx se yiem naaiv Mbetc^le^hem Mungv, Yu^ndie Saengv orqc. Maaih ziangx deix zipv, mv norm ziangh hoc nor mv maaih mbuo nyei biauv number gorngv deix zipv hnyungv street hnyungv yaac daaih mv maaih. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv yiem naaiv Mbetc^le^hem Mungv, Yu^ndie Saengv. Mbuo aengx hiuv taux gorngv Ging-Sou mbuox mbuo gorngv ninh cuotv seix yiem haaix, jiex mbuo baaux nzung wuov, yiem haaix norm biauv, mbuo haaix dauh jangx duqv? Maaz-zoh, maaz-laanh. Yesu ninh zoux hungh mv baac ninh mv zeiz cuotv seix yiem wuov hungh dinc. Naaiv bun cing caux mbuo nyei lungh ndiev hungh caux mbuo nyei Ziouv nyei hungh se mv zeiz, se leih duqv go haic nyungc. Ninh cuotv seix yiem maaz-laanh, yiem jiemc nyei dorngx. Orqc, ninh cuotv seix daaih, da'hnangv mbuo mienh jiemc mienh hnangv jiex mbong, hnangv yie mbuo naaiv jiex mbong yungz daaih hnangv nor. Mv baac yie mbuo naaic zuqc yungz wuov biauv. Mv baac Yesu ninh za'gengh cuotv seix daaih guangc jienv ninh nyei njang-laangc njiec taux baamh gen daaih tengx mbuo orqc, cuotv seix yiem maaz-laanh. Hnangv naaic, ih hnoi yie gorngv nangv nyei, yie gorngv mbuox mbuo, Yesu cuotv seix nyei jauv-louc, Yesu cuotv seix nyei jauv naaiv se maiv zeiz gorngv gouv, za'gengh maaih jienv yiem naaiv, maaih ziex doic mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv, yie zoux hungh nyei hungh douh yaac maaih. Hnangv naaic wuov, naaiv norm zingh nyeic, naaiv norm gift bun taux mbuo dauh dauh, mbuo dongh mv gaengh sienx nyei, mbuo haiz liuz, mbuo gunv daaih zipv naaiv norm zingh nyeic, free gift. Zingh nyeic naaiv za'gengh mv ndortv nyaanh. Mbuo longc hnyouv zipv Yesu zoux mbuo Ziouv, norm zingh nyeic mbuo duqv aqv. Duqv daaih se hnangv deix nor, duqv daaih tengx mbuo nyei lingh wuonh mv zuqc daic aqv. Duqv daaih yiem jienv mbuo hnyouv, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Mbuo norm sin-sei mbu'ziex dauh daic mv baac mbuo lingh wuonh haih duqv njoux yiem Ziouv Yesu naaiv. Naaiv norm zingh nyeic se hnangv nor oc, bun taux mbuo yietc zuangx. Yiem Ging-Sou gorngv, Yesu, Tin-Hungh hnamv haic mbuo baamh gen cingx bun ninh nyei ndoqc Dorn. Haaix dauh sienx kaux ninh oix duqv yietc liuz maengc. Yiem naaiv Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc oc, yie phrase daaih hnangv oc, gorngv doqc nor, aengx ganh nyungc dien beiv. Naaiv se weic Tin-Hungh hnamv mbuo, ninh cingx daaih bun Yesu cuotv seix. Mbuo mangc Yesu cuotv seix nyei jauv-louc ziex kang yiem jienv naaiv. Maiv zeiz gorngv gouv, maaih mbuox, maaih ziangh hoc, maaih cuotv seix yiem haaix. Oix mbuox mbuo mienh muoz-doic, mbuo mv dungx hnamv gorngv naaiv se yietc norm gouv, mv dungx hnamv gorngv naaiv se yietc norm maaiz maaic nyei za'eix. Mv baac mbuo nyei Yesu hlo jiex nyei hungh cuotv seix yiem naaiv baamh gen oc. Laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh nyei fuqv, tov Tin-Hungh mv norm zingh nyeic bun taux mbuo dauh dauh, dongh mv gaengh duqv zipv deix, oix bun mbuo duqv zipv fih hnangv. Mbuo yiem haaix yaac fih hnangv. Se gorngv mbuo oix zipv nor, mbuo hnangv duqv nor zipv. Oix zipv nor gorngv, nyiemc mbuo ganh gorngv, yie ganh se zuiz-mienh. Yie daic nor yie mv daaih mv haih duqv mingh haaix ndau aqv. Liuz zipv Yesu zoux mbuo Ziouv gorngv, Ziouv Yesu aac, yie zuiz-mienh, yie mv haih njoux nyei lingh wuonh. Yie oix tov meih zipv yie, bieqc yiem yie hnyouv, meih zoux yie nyei Ziouv. Yie tov meih zoux yie nyei Ziouv yietc liuz, tov meih zipv yie benx meih nyei mienh. Mbuo hnangv nor daux gaux caux Ziouv, fai lorz mbuo nyei jiu-baang fatv nyei dorngx maaih mienh haih tengx mbuo porv mengh bun mbuo orqc. Yie oix gorngv hnangv nor hnangv. Liuz nqa'haav laai, yie oix mbuo baaux yietc diuh happy birthday, happy birthday bun mbuo nyei Ziouv. Ok haah, baaux duqv haah. Happy birthday Jesus nor, taux the end, fai Yesu duqv nyei. Ok, mbuo ih hnoi maaih mienh muoz-doic baaux lengc jeiv nzung camv guanh nyei liuz nor, mbuo wuov nziex longc dien ziangh hoc mv zuqc nzauh oc. Dangh mbuo maaih nyanc hnaangx, mbuo hnyouv sie nor, dangh mbuo baac naaiv mbuo maaih mbuo nyanc hnaangx. So, mbuo longc dien ndaauv ziangh hoc nziex haih taux 12 norm jiex deix baav oc. So we want to invite all of you to stay for lunch, and then today also is maybe extended a little bit longer because we have a few group of singing and testimony. Okay, for now we want to sing happy birthday to Jesus together. Okay, okay haah, mbuo baaux oc. Mbuo zinh ndaangc mbuo mingh naaiv ceix mbuo baaux dangh nzung maah. Mbuo mingh, mbuo mingh zuqv, mbuo mingh zuqv la'hov. Okay, mbuo yiem njiec deix mbuo baaux happy birthday bun Jesus oc. Okay, ready aqv. Yietc, i, buo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Jesus. Happy birthday to you. Laengz zingh Tin-Hungh oc. taux nzengc. Benx mbuo nyei Ziouv bun ninh njang-laangc, ih hnoi naaiv mbuo Njoux Ziouv cuotv seix. Diex nyei en, jaaix jiex nyei hungh en, haaix nyungc en zingh baamh gen maiv maaih hnangv naaiv. Ganh nyei maengc yaac maiv korv-fiqv, wangc jienv wuov tin-dorngh njiec daaih njoux. Buangh Giduc mienh gengh orn lorqc haic, wuov cingx lomh nzoih ziex bung daaih juangc daaux nzung. Mbuo nyei Ziouv bun ninh njang-laangc, weic naaiv naaiv mbuo Njoux Ziouv cuotv seix. Thank you. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Tin-Hungh njiec daaih njoux mbuo yietc zungv mienh. Merry Christmas, Merry Christmas. Ih hnoi Njoux Ziouv yiem lungh ndiev daaih, yie mbuo longx hnyouv nyei muangx longx kuv fienx. Yesu Giduc zien cuotv seix, yiem naaiv lungh haic ninh nyei heix. Ih zanc ninh yaac bueix wuov maaz zoux, Giduc zien cuotv seix, Giduc zien cuotv seix. Zuangx Giduc mienh zien orn lorqc haic, ih hnoi Njoux Ziouv yiem lungh ndiev daaih. Ninh za'gengh korv-lienh hnyouv daaih njien-youh. Ninh weic naaiv nyei taux baamh gen, oix lorz buatc dingx laaih nyei mienh. Ziouv gengh ninh mbuo nzuonx Ziouv nyei biauv. Ninh weic naaiv njiec daaih, ninh weic naaiv njiec daaih. Zuangx Giduc mienh zien orn lorqc haic, ih hnoi Njoux Ziouv yiem lungh ndiev daaih. Zuangx mienh zungv maiv gamh nziex daaih baengh orn. Yesu zien daaih njoux yie mbuo, zungv maiv oix mienh ndortv deic nyuoqc. Ziouv oix dorh maaih mienh taux tin-dorngh wuov. Yesu njoux mbuo naaiv, Yesu daaih njoux mbuo. Lungh ndiev maanc mienh haih duqv njien-youh, weic zuqc Njoux Ziouv daaih caux mbuo dauh dauh mienh zipv buov Yesu. Yie se kaux ninh nyei en, yie se kaux ninh nyei en. Yie se kaux ninh nyei en. Lungh ndiev maanc mienh haih duqv baengh orn, baengh orn nyei hungh yiem naaiv. Yie se muangx ninh nyei waac, yie se muangx ninh nyei waac. Yie se muangx ninh nyei waac. Lungh ndiev maanc mienh haih duqv njoux en. Tin-Hungh daaih jouh zuiz-mienh, ih zanc fin-mienh fungx ninh taux naaiv. Lomh nzoih baaux nzung ceng Ziouv, lomh nzoih baaux nzung ceng Ziouv. Lomh nzoih, lomh nzoih baaux nzung ceng Ziouv. Lungh ndiev maanc mienh haih duqv njoux Ziouv. Ih zanc Yesu cuotv seix, wuov dauh dauh mienh mbienv Ziouv Yesu. Yietc liuz duqv ninh dongh yiem, yietc liuz duqv ninh dongh yiem. Yietc liuz, yietc liuz duqv ninh dongh yiem. Ok, da'yietv, nduov nyei laengz zingh nduov Goiv, Goiv nor ninh zoux nduov nyei teacher lauh haic yiem mbuo huaav nduov nyei Central wuov, ninh zoux taux ih zanc. Yie mbuo tov laengz zingh Goiv oc. Goiv meih zoux duqv longx haic, Tin-Hungh ceix fuqv bun Goiv. Mv maaih haaix nyungc bun mbuo nor zingh nyeic. Jiex mingh maaih Linda, Linda yietc dauh nyei tengx jienv dorh fu'jueiv, tov mbaix buoz yietc laengz zingh ninh oc. Linda, we appreciate you. We have Tiffany. Tiffany wears so many hats. So we thank you. We appreciate you, Tiffany, for your hard work. God bless you and your family. So we have an envelope for you. Thank you. Faye, is Faye here? Okay. Mbuo yaac laengz zingh Faye, Faye oc, wuov Ricky nyei m'sieqv dorn. Next, I want to say thank you, Tim. Tim, can you come up here? Tim ninh zoux yietc dauh nyei njaaux teacher, mv daan mbuo naaic hnangv ninh tengx mbuo mborqv lorh nzox lorh haaix. Laengz zingh oc. Laengz zingh Tim, nduov nyei Tim. Jiex mingh nduov maaih Samantha nduov naaic foux yiem haaix? Oh, laengz zingh nduov naaic oc, tengx jienv dorh Friday night. Tov Tin-Hungh ceix fuqv. Aengx maaih Lai Yun, Elizabeth yiem naaiv gu'nyuoz fai? Oh, ninh yiem haaix youth nyei horngc mi'aqv. Liuz mbuo tov mbaix ziepc buoz bun ninh oc. Liuz nor mbuo aengx maaih nduov nyei kaeqv dongh nduov nyei tengx dorh mienh lunx mienh njaaux Ging-Sou. Nduov nyei Pastor Jonah ninh mv yiem naaiv oc, mv baac yie mbuo laengz zingh ninh, mbuo mbaix buoz bun ninh oc, laengz zingh. Mbuo haaix zanc buatc ninh mbuo tov mbuo yietc zungv laengz zingh ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo zoux kouv nyei hnangv nor oc. Tin-Hungh ceix fuqv ninh mbuo. May God